Jompui Zolani Gangaram Amchaio Khoroknwi Tiprajwk Sikli Rompheremani Patimungo Paithago 4 sal horo tei Khoroktham Siklano Romjakkha Srinagar thanani police Borning mung Bishal Debroma Surojit Debroma tei Dipankar Debroma Tapsak jora a Patimungo Khoroksini Siklarokno arrest khlaika Srinagar thanani police Laithangnai 13 April salmario Srinagar thanani Gangaram Amchaio melanaini thangai rabar bagano tlangai Rompheremani kumlung Amchaio rengsrengai tongnai Khoroknwi Tiprajwk Sikli rok Patimungo yagulo Khoroknwi umar kasuga Siklini nokni borok Srinagar thanao thangai Khoroksini ni munggai koksil chamung yaformani Rompheremani koksil chamung mankaino police kaisa dorbar yagona harai Chini naitungmani yagulo puila Romjakkha Khoroktham a Khoroktham bisingo Khoroknwi umar kasuga Sikla tongo tei salni saltamni ulo tei Khoroksa umar kasuga Siklano Romjakkha Srinagar thanani police Patimungo godaljak tei Khoroktham Siklano 4 sal horo Romjakkha Srinagar thanani police borni mung Bishal Debroma Surojit Debroma tei Dipankar Debroma a Patimungo Khoroksini Siklarokni munggai koksil chamung rijak tongmani a Khoroksini no arrest khlaika hini saka tei a Patimungo godaljak Khoroksini bisingo Khoroktham umar kasuga Siklabo tongo hini saka Srinagar thanani usi গত 13 তারিখের আমরা থানার একটা 2 নাবালিকার দর্শন কাণ্ডে কর্মসংখ্যা পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা একটা কেস নিয়ে তদন্ত করি আমরা তদন্তে নেমে প্রথমে 3 জনকে আমরা আটক করি পরবর্তী সময় আরও একজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি গতকালকে আমরা আরও বাকি 3 জনকে সব টোটাল মোট 7 জনকে আমরা ওই কেসে আমরা অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হই তাদেরকে আজকে মাননীয় আদালতে প্রেরণ করা হলো তার মধ্যে কতজন নাবালক এবং কতজন সাবালক ছিল এর মধ্যে 7 জনের মধ্যে 3 জন নাবালক বাকি 4 জন সাবালক a Patimungo arrest khlaijaknai Khoroksini no kokti salo dorbar no goti saka police yang tai khakjak phasing Patimungo godaljak rokno Romjakkmani bagai a Khoroknwi Rompheremani Siklini nokni borok kisasa khakjangma mankha tabu boroknai singjak dorbar no bo bai satong naharno borokni sakao Bureau report Chini Khorang